Martang yang mahita, dami ni di bata na sumurun siyan sa luhu roha ima na mga ramuti ati-ati do pikiran mo na di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Oras marihita, selamat hari hananay ni Tuhan Yesus Kristus marihita sa luhu na. Di pesta hari hananay ni Tuhan Yesus gabi hata ni di bata di kita ima na tarsura di Lukas 24 ayat 44 satu ayat 57 tangihok kamu mahata ni Tuhata. Jadi ninna ibana mamado na sida omma akataku na kuhatahot tuhamu ujora dope ahu dohot hamu. Ikot jupang dosa luhu na natarsurat taringot tuaku dipati ni simusa di akka panurangi nang di buku pesalmin. Jadi dibuhay marohan na sida asa detu sinatar surati dungi ninna mamado na sida. Songonido tar surat hian mana na porsuk Kristusi jala hehe sian namate di ari patuluhon. Jala baritahonon nama marhite-hite goar na hamubaon ni roha mangalap hasisani dosa tusudi akka bangson mamukka sian huta Jerusalem. Hamudo makatidakosa jala suruokku masonggop tuhamu na pinarbaga-baga ni damang alay miyem mahamu di hutaon paima disulukok kamu agugun na siyan gitjang. Jadi ditangihon iba nama na sida ruar dukun Betania dungi di bahir bang matangan na mamaso-maso na sida. Jadi di nama maso na sida iba na sirang may iba na siyan na sida jala terhiddat tu gitjang. Dungi di soba na sida ma ibana jala mulak tu Jerusalem. Marlas ni roha situ tu. Jadi tutong mana sida di core mamuji-muji di batang. Idon sahana. Huriani tuhata na hinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Adong masada barita na mardonga poda. Adong masada ama naro sian bonapasugit ro tu Jakarta. Ipaharorona ala lulus iana konna tu UI Universitas Indonesia. Dungi tinggal mana sida jolo di Jakarta. Dijabuni keluargana. Di daerah Jakarta Barat. Lanin piga-pigari nang lao manasida mendaftarhon ulang tu UI tu kampus UI. Alani Roma amat taido yang akon neng borhak manasida tu UI neng mark oplet disukun amat taimer yang akon nai sada ama di terminal na dong di Jakarta Jakarta Barat rupani sukuma pa ninama jika mau naik oplet ke UI naik bis apa ya Pak ninama rupani didok amat taima yang aku tahu ninama rupani PPD nomor 54 ninama rupani mau ke UI ya. Iya, Pak, ninna matay do yan akon neng. Alay songon na sopos do perohani amatay do yan akon neng. Disukusukun ne, akhirnya disukun na sida mamuse, sada amat. Pak, mau tanya, jika mau naik bis atau oplet ke UI, naik apa ya Pak? Lungi Roma, amatay so, oh, bis PPD nomor 54. Ninna marupani mo siya. Bah, berpikir mamatay doon. Anak ne, nakaning. Bis PPD 54. Sonarin mo siya. Bah, baru na, narahan rupani. Isahira, ragu ni marupani. Dungi, lao mamong siya. Amatay do yan akon na disukum mamong siya. Sada amata na adong si Jongjong. Di terminali. Kung disukun amata didok ma. Mohon maaf Pak.
mau tanya, mau ke UI dari sini naik bis apa ya Pak? Mau ke UI ya? Iya. Oh, bis PPD 54. Mau ke sana ya Pak? Sama anaknya? Iya. Oh, naik bis PPD 54 ya. Kebetulan juga saya di sana sebagai TU, tata usaha di UI. Ninna amat tema rupanya. Dia maka dong saha persyaun isi do na nyoloi do na di haporsyan ni amat te. Ito kun dohonot tado na parpudi ido ima amatta na parpudi nati ui amatta na patuluho na sikunne. Basa ido na dikuti mana asa persya jalan asa nang nyasar na pasti beningo marupanya itu orang lo dipastion Allah kebetulan amat tay pegawai jising. Kubartusir dia makadong saha porsyaon di minggu hananay ni diwi persobota hananay itu kan Yesus di bagasatikyon. Alin sudido hita na itu surgo. Basudido hita tangadong na manangah hape saya taruh rupa ni Anda mau kemana? Ngubgaza suku-suku di nguluton na itu diri hita. Jadi kita mengalusi ima nentu surgo hita. Alaiku boto otar dia maka dong saha porsya isi dona puna manang pemilik surgui. Ia na puna pemilik surgui ima debata. Debata do na puna surgui. Alaiku boto otar do dalam lau masuk tu si ima naking unang lilu hita. Ikon isron merhitiah do. Bahima ikudono tasongon ni Johannes 10 ayat onomi dang adong nasa tuame Yesu marhite ahu ninna Yesus Kristus. Lapatan na asa masuk kita tu surgui baik kodo porsiku berani teman dokon orang yang bisa masuk ke sana, orang yang percaya yang harus masuk ke surga. Kodono tado Yesus Kristus. Ikuniru berani taman dok tuliak portibyon. Bahwa asa bongo tu harajau ni asa bongo tu surgui olah Yesus Kristus tu dalan na bongo tu ame. Ido ko berani tamang amuinang. Alani hamak kadong asaha porsyang. Lausima na tidak dibagasat tupukon. Di haheheon ni Tuhan Yesus nung hehe iba na siya namati adong do opak puluari na dope Yesus marjamita adorang so manaik tu bano gijang alay di pesta tasadarion di on di ari parpudi Tuhan Yesus rado sisyan na neng manaik na may bana tu bano gijang lausido na neng pasahaton na tu hita di partanya di parsobota di parminggot di bagasatikon dinanaing ima nong bongot Jesus tubano gicang ahado nanaing sido honon manang natahanguduhon di hananay ni Tuhan Jesus di bagasan turpukon na perjulu ima nataida di ayat 41 ayat 47 nunga di surat toni dipati ni si Musa ning nanak ngani lapatan na bahwa nunga di surirato ni di ayat 44 pola redokon mahatak kuna hotao tuhamu ahu duhamu jadi ko jumpa kamu natar surat songon na di patik ni si Musa dia kapal yang do di buku pesalmen bahkan di buku pesalmen nunga di idok dok ngani ikon natar surati hehe diare patuluhum jala ikon pobona manaik ni making jala manaik ma tu banua kicang di patikido di dolhon i manakangani so nga patik ni si Musay di metaringo tu holongi do akapadohan ni akapanurirang nang nadot ni akka parpesalmen debatado na mamicang debatado na make debatado na pasipal debatado na pabotohon jala di pangalasion ni bangsoy di pabuwa do king alay di dokma ikom mate tartulang jala appe tu ibana do akapicang-picang binahin ni bugang na hita malum ido na tidira di si Jesaya do na ipatik ni si Musay di jala di do panurang Jesaya di asa siyan nakaningani
diakka na tahilala alani ibana do alani Jesus don nakangani malum manang buhita bongot. Bahkan perpesalme pedigurahod di baga sa tangyang na, o Tuhan, baga sa tangamu do upasaha todliku ni na Tuhan Jesus. Ima narapan ni las ido nang eli laba saratani sa jut tabigiru paning. Namarlapatan dui pangguraw manang nanido na nakangani naun dipatik ko manang naun dihatahon ni si Musa do nan dihatahon ni pagkapanuirang dohot para pesalmen taringot tuholong ni dibata nagabi manaringoti ima naniliw anak na Tuhan Jesus Kristus laho manusira. Napadua kun ayat 41 40 marhite perjumpaan ni Tuhan Yesus do sisian na ido disyakani terjudo kamu mabaritahon makatidakon babuahon marbarita nauli jala didok nakayngani ima nakayngani marhuaso jala diliud do ima nakayngani waso na alani didok di ayat 40 hamulo si tindangiku jala surokku masonggo tu hamu na pinarbaga ni damang alay miya mahamu di hutan paima ichulu kamaguon siyan gitjang. Marhite perjumpaan ni Tuhan Yesus na kindo si siyan na nagabi madok asah igabi na sida gabi si tidangi ikod dohonot taro di si imanak ngani na luar biasa gabi sada ilion ulon na balga waso marpanidangiyon. Jala marhitiru da makadongan sa hapor siya di ayat 50 sa ito ay 50 tarhisat maibana. Duk tarhisa ibana tu bano gicang ipasu-pasu masisiani. Ipasu-pasu mita gabe sitidangi Kristus mahamu inna di parsuroni na satu hita. Jala di ulau parsuroni ibana sejujut taruh upani amanat agung di Matius 20 ayat 10 laho mahamu tila purtibion. Ajari hamuma didi hamuma. Namar lapatad be ido diliut tu hita. Hasisik jala didok nakangani leonok kuma todikku bakalilok mangodihon hamu maringana mahamu di coron ido nanay ido na supranatural do hananay ni Tuhan Yesus na luar biasa ido pasiko pokapor syota di pasiko marhite hananay ni Tuhan Yesus hadirion ni Tuhan Yesus na setaro upani ima na transenden dan imanen na imanen na malinu hagugu na mangodion na malulas ni rohrita sungodalan dihadirion ni Tuhan Yesus ido sa tutikyo marhite pesta di hananay ni Tuhan Yesus Kristus kita holan marhite ibana do bongot kita tu banwa kitjang atong marhite parningotan di hananay ni Tuhan Yesus sa darion apala no balga di paingot asa naing tatabor-tabori mahapor siyot tatutuhan ni asa jupak kita at kasilas ni rohan di bagasang ulut. Ingo makamang do taminang papos rohat gukdo huwaso. Dili to hatta do tuita huwaso. Huwaso dia kana por siya imala humangurupi hita. Borhat mga dupi ima perdalan ni ngulut to macamitahon majagaw diri mga dupi akaparbaran di pargugui di watari hita. Ibana do na masuk. Alanima molo taingot di ayat 40 oho mamu hamu do siti deng jala totong may do nakangani mamuci-muci jala totong mahamu nakangani batudukon na suhiya ditinggal hodde batayta taingo ma di tarajumi di bagasa nguluta nama dok di bagasa kita sada hapor siyaw natakas molo Jesus dong amin lasroham Jesus si pangurupim lasroham baik kanarong do ideteng buku di nomor 700 onopultuli babuy do ede honotte alain ede homme molo Jesus dong amin lasroham ba Jesus langurupim lasroham hot hapor siyaw jala pos rohami mardongat to Jesusi didok lasroham mardongat to Jesusi lasroham marsino dang mariho ditangpak krimoni mardongat ton Jesusi
kelas roham. Atong tayo ma, nunga ilit tu hita sada jaminan, nunga dito sada tiket tu hita marhiti hanana ito Jesus, naung adong inganan dia kana porsye ma di surgo, atong asasati tu surgo tayo ma. Yohanes 10 pa ayat 6 dangadong nasa tuamay iya so marhiti Jesus Kristus atong Jesus mata itiyo naong malik kamo na nga tuita naong manait tuba ng ijang para di inganan dia kana porsya. Amen. Maulian natin mariho ali Tuhan di bata marhiti hatam na badi. Amen.